Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef saqdaq maqtsaq maqdawr-eu zanqler paq-aer ghae-eu jeq-anr ymq ymq-aer mr-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf haw ma. Jarlif lafkhoer aer-eu, Aqloq-euq gawqyoeq arlawr bipyeuf lar nyani, Miqyaer nae janrnaeq nya-euq lof-aer, Irjirtuv sanqpaq khoerghaq-euq manqloq nya-eu deuq hawr-eu, tsawrganr anr-eu deuq khawf khoerlof-aer janrnya-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaq khoerdeuq-euq gawqyoeq arlawr bipyeuf lar-euq khoer-aq, Miqyaer nae janrnaeq-eu Aqloq-euq gawqyoeq arlawr bipyeuf lar-euq khoer nae bimyuf dzaq-anr jir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 13, yawnyir 13 hawr-eu 14, yawhuiq 13 yawnyir 13 hawr-eu 14 lafkhoer, jeqzaq yawhaiq nyiq mawr dovlar-awr nae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq janr-euq aertaq-euq gar yamawr-euq ma. Aqyawf tsawrhaq-euq maeqshi huiq-eu bisiq bimawr-eu jeq janr-awr, mq-anr nae mirtsaq-euq khoertav miqdzaq bi gale-eu mae. Aqyawf jeqzaq yawhaiq yawbae mawr-euq maeqshi bisiq bimawr-eu jeq janr-eu baoq yataq-euq mirnae, mirtsaq heu khoertav jawr-eu tsawrhaq deuq-anr myawqya shuirya-awr, micaer nae bideuv nar-euq khawf, daefluf-eu jeqzaq yawhaiq khoermawr-euq mawrkawr taev-awq laer, mirtsaqzaq deuq-anr khaer-eu mae. Naef khoerdeuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq mrmawr-eu naef deuq-euq yawsanr mae. Baoq huiqdui dui-eu Miqyaer-euq arnan, nanma ngae nan, guirdeuv deuv-eu gharduq, mirtsaq khoertav doeni jawr-eu sanqpaq deuq bi uiqlar-eu laer, naef khoerdeuq dov-ir taq-euq mae. Mr-eu shar-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-eu mae laer maeq-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq Jarlif siqnya khawf ni ymq laef-eu mae. Jarlif lafkhoer taqmr laer aer-eu jeq-anr bimr ni mur-eu shuir-eu mae. Jarlif lafkhoer mr-awq laer aertaq-eu jeq-aq, maqbi mrni tsawrhaqzaq-euq myavnuiv-anr hawr-eu nuinoeq-anr naef saqdaq lavbanq lavmuiq-awr daeqkaq-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 yawzaq ghoe lafkhoer aertaq-euq, mr-eu shar-eu mirnae kakhof jeq ya-eu maqngeur-a. Jan-eu baqdanae taef-aer ya-eu mae. Maqjan nar, arnavni mrsaef khawf kakhof-eu jeq maqya nya-a. Aqdui jan-eu lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq yanya-eu mae. Mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-awr shar-awr mr yanya-eu maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqya-a. Tsawrhaq tiq ghaq yawrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu mirnae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq maqngeur-a. Yeqsur Kali-anr jan-eu mirnae taef-aer pyeuflar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Aqduimaf khawf, yawrdawq khofdawq-anr mrcaw-eu mirnae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-eu maqngeur-aer, Kali-anr jan-eu mirnae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq bipyeuf lar naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, shiqshaq jir khar piluf-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq, yawrdawq khofdawq-euq maeqnan caw tae-eu mirnae, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq maqpyeuf lar nya-a. Khoermirnae, yawrdawq khofdawq mrcaw-eu gar maqtaf ni jan-eu baqdanae taef-aer bimr shawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer ngamaf sawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq yawdzanr baqdanae ya-eu ngeur-eu lawnar, mr-eu shar-eu jeq-anr maqtaf-a. Mr-eu shar-eu jeq-anr taf-eu lawnar, guiqlanq yawdzanr maqpar ngeur-eu mae. Aerkhawf, mr-eu shar-eu jeq baqdanae ngeur lawnar, guiqlanq yawdzanr-anr maqtaf-a. Guiqlanq yawdzanr-anr taf-eu lawnar, mr-eu shar-eu jeq maqpar ngeur-eu mae. Yorhaq yawhuiq 6 yawnyir 28, 29, yawhuiq 6 yawnyir 28, 29 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq tiqdeuq Yeqsur-anr heulof-aer narhaq-eu mae. Ngamaf Miqyaer gar mr-eu laer sawr nya paq-aer, aqjeq jeq yamr ta laer narhaq-eu gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Nawmaf Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq-anr jan-eu-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqtsaq maqdawr-eu garkawv maeq-eu deuq-anr yanrni maeq-eu dawq, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18 yawhuiq 22 yawnyir 18 lafkhoer hawsher. Sanqbof khawdmq-eu lafkhoer boftaq-euq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu dawq heudeuq-anr yagaq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yanrnya larni ngar heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq na, sanqbof khawdmq-eu lafkhoer boftaq-eu taf-aer dawvlanq nar, Miqyaer aqyawf-anr sanqbof khawdmq-eu lafkhoer boftaq-eu taf-aer khaeqlanq khavlanq naeq taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, sanqbof khawdmq-eu lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu dawq tiqdawq nav-anr yurdzae nar, daef-eu jeq bif-eu sanqbof khawdmq-eu lafkhoer boftaq-euq jeq hawr-eu shawr-eu meuq lafkhoer jav-eu aqyawf-anr of-eu jeq Miqyaer yurdzae naeq taef-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 9, yawhuiq 1 yawnyir 6 hawr-eu 9 lafkhoer-eu, nawmaf-anr kur-euq Kali-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer, nawmaf Miqyaer-anr yawawr laf-aer byaerdzae-awr, guiqlanq dawq yawqdawq yawq-anr khageuf-eu mirnae, ngar yanqdui dui ler nya-a. Aqdir aernar, guiqlanq dawq-aq, yawqdawq yawq maqjav. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf-anr yawbanq yawlanr-aer bipyeuf-ir-awr, Kali-euq guiqlanq dawq-anr yurpyawv mawf-euq mae. Ngamaf maqaer, mq-anr nae oe-euq ghaqkhaer deuq maqkaq, ngamaf nae nawmaf-anr maeqnaeq dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu jeq maeq nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur. Ngamaf nae aer dzeur-euq lof-aer nymq-mr ngar tiqpov paraer ma. Tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf nae khageuf dzeur-euq guiqlanq dawq-anr nae beugar-eu guiqlanq dawq yawqdawq yawq maeqlar nar, aqyawf-euq khoertav yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maeqbanq-eu jeq-anr taqjanr. 1 Tivmorseq yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 4 yawnyir 1 hawr 3-anr keuvni-euq hawsher. Yawsanr Miqyaer heulof-aer byacaevni aertaq-euq mae. Arsaq saq-eu arnan aryamq lafkhoer, tsawrhaq tiqpav na deuq jan-eu jeq-anr byaerdzae taef-a. Aqyawfmaf jaqmyawf myawf-eu yawsanr deuq-euq dawq-anr hawr-eu, naef-eu dawq dawqmaeq dawqtsov-anr narhaq geuf taef-a. Yawmuiq janrgeuf-awr jaqmyawf myawf-eu lafkhoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf-euq yaqsiq nuisiq-aq, smr puivner-awr caeqka taq-euq mae. Miqyaq taqsheuq, smrmir taq-ir laer aqyawfmaf aer-awr, khoerjeq heujeq maqdzaq ma laer aer-eu mae. Yawtsaq yawdawr-anr jan-awr siqnya-eu tsawrhaq Miqyaer-anr jaceuq-awr dzaq nar, dzaqdzaq dawrdawr khoerdeuq Miqyaer nae baetaq-euq mae. Ngar aermawf-eu-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq lawrnaeq-eu khoer-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq-eu maqngeur-a. Naef-anr lawrnaeq-eu mae. Ngar nawmaf-anr naef naef-aer cawq maqbi cawqtaf mawf nya. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq khmqmaq-anr nae dawr nar, naef-euq khmqmaq-anr nae maqdawr nya. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq khawqjeq-anr jawq-eu nar, naef-euq khawqjeq-anr maqjawq nya-a. Yaqsiq nuisiq-eu gharduq maqnar khaqcaerni shaqjir daq anq-eu laev-anr khardaq anq-eu jeq jaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq hawr-eu mirtsaq heu khoertav kharjawr kharjav-eu yawqjeq navluf Sanqpaq Miqyaer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq maqpyeuf-eu tsawrhaq tiq ghaq na, nawmaf-anr khawf kur dzaq ngae, nawmaf irmawf nar ir-awr dzaq-ir-awq. Maqnar khaqcaerni khawqjeq-anr khar ciqdav taq laf-eu jeq jaq-awq. Jar heu aqjox-aer janr le, naef-anr lawrnaeq te lor laer taq narhaq. Yawsanr ghaq maqaer nar, tiqjeq-iq narhaq-eu maqloq-ar. Khawqjeq-anr khar ciqdav laf-eu yawqjeq navluf jaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, tsaq-eu tsanr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqnarhaq nanr-eu aryamq keuvle taef-a. Aqyawfmaf narhaq mawf-eu jeq taef-aer narhaq-awr, yawqha-euq nuima-anr tsaqni maeq-eu tsov-eu saqlaq ghawqmya ghaq pov uq taq taef-a. Khoeruqtaf, aqyawfmaf yawtsaq yawdawr-euq dawq-anr maqnarhaq-aer, yawqpaw yawq ghawqpyawr-awr, dawqmawq dawq oer taef-aer narhaq taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr ghaqler-eu, Maqtaeq yawhuiq 16 yawnyir 23, yawhuiq 16 yawnyir 23 lafkhoer, Yeqsur Beqtuvluv-anr nawr ghof khawf-awr aernaeq-eu, Naef Saqdaq-or, ngaq-euq narkhan paw caev-awq. Nawr ngaq-anr sanqtif bitif-eu laer ghae-eu nga. Aqjeq mirnae aernar, nawq-euq nuinoeq-aq, Miqyaer-euq nuinoeq maqngeur-eu, tsawrhaq-euq nuinoeq sharnoeq luf-eu nga laer aernaeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq yawsanr nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya. Tiq ghaq-anr byae nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Maqngeur nar, tiq ghaq-anr yawzeu baw-awr, tiq ghaq-anr yaeqbawq-aer ghae-eu mae. Nawmaf tiq yamq-eu lafkhoer Miqyaer khawr-eu pyurshuir myawqganq-eu kuirlaf zaqkhav maqgeuf nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 29, yawhuiq 5 yawnyir 29 lafkhoer-eu, Beqtuvluv khawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer-eu, ngaq-euq cawqdeuq-or, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Mawrdo-anr lavsaef nya-eu khawf, khoertaf-aer tiqjeq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsurghaq-anr guv paq-aer ghae-eu nga laer, ngar nawmaf-anr par maeqnaeq nya. Aqyawf-anr guv-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jeular ngae aqdui aqdzawq argan gan-awr, aerdawq maqnar haq-euq uqtaf, maershuir-anr tawvler-awr, nuikhanr hawr-eu lurgha caer gha-eu ghawqmya jeq-euq zaqkhav geuf haw-euq, muir-eu hawr-eu myavnav-eu lafkhoer daef-awr, aqcawq aqdui-anr byae-eu uqtaf, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq byae-eu ma. 2 Beqtuv yawhuiq 2 yawnyir 12 khawr-eu 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 khawr-eu 12 lafkhoer-eu, tsawrhaq heudeuq-aq, nyaef-awr biflav cawv-eu gharduq daefle-eu, maqsharnoeq nya-eu bawrtsanq jeqzaq yawqghae-anr dur-awr, yawqha maqghov shaw nya-eu jeq-anr dawqdoer ngaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqha-euq yawdoer yawcawv baqdanae yacawv-ir jir taef-a. Aqyawfmaf nanrghanr nanrga-aer jaqyaef dawryaef-awr lurgha caer gha-eu tsaq mae laer sharnoeq-eu mirnae, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu ghaqgar poeq yaya taef-a. Aqyawfmaf marbyawf baw-awr maqshawr-eu uqtaf, nawmaf naeq-aer yawbui bui ngae, yawqha-euq jaqmyawf maershuir-euq lafkhoer jaqyaef dawryaef-eu mae. Aqyawfmaf-euq myavnuiv-aq, banq-eu joe-eu jeq byan-awr, iqbax mr-eu maqnaq nya-aer, nuima maqyif-eu tsawrhaq-anr mur-awr shuir-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuima maerjuir juir-eu jeq yani mrdzaw laf-awr, yaqkhaer yaq-eu gar yadaq-euq tsawrhaq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-eu tsawrhaq murjur jur-eu gar yadaq ngae, aqyawfmaf-anr aqjox-aer bibuq ir-eu hawr-eu, maqtsaq maqdawr-eu deuq-anr yarkhaq dar ngae nan keuvni aqjox-aer yakaf lanr taq-eu laer Miqyaer siqnya luf mae. Aryaq-euq uqmov maqjawr mawf-aer jawflaf ni ghae-eu shiqshaq-euq nuikhanr maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq-anr, aqcawq-anr navmaqtser khaeqnaeq khavnaeq taef-a. Tsawrhaq heudeuq-aq, nuima huiq-awr yawqha-euq nuikhanr taef-aer geuf-eu mae. Aqyawfmaf khanqsaer jav-eu deuq-anr khawf maqguv ni dawqdoer ngaeq-eu mae. Khoerngae, Beqtuvluv hawr-eu ghaqkhaer deuq heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Ngamaf tsawrhaq-euq dawq-anr navmaqtser, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsaq mae laer aerkhof naeq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5, yawhuiq 12 yawnyir 4 khawr-eu 5 lafkhoer-eu, ngaq-euq cawqdeuq-or, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Mawrdo-anr lavsaef nya khawf, khoertaf-aer tiqjeq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsurghaq-anr guv paq-aer ghae nga laer, ngar nawmaf-anr panmaeq naeq nya. Lavsaef-awr siqbuir lanma-anr bi anr nya-eu aryaq jav-eu ghaq-anr guv-awq. Aqdui-anr siqbuir lanma-anr bi ir-eu ghaq Miqyaer mae. Ngar Miqyaer-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, noeqpov noeqpar-awr jan yawq-awq. Miqyaer nawq-anr dawqluf mae. Miqyaer-euq arnan aryamq aqdui maqsiq nya-eu mirnae, jan-awr zifdan ni jawr tawq laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Or, cawqdeuq-or, nawr jeq mr laer noeqtaq le. Pyurshuir myawqganq povle laer noeqtaq le lor. Mirtsaq khoertav jaq-eu pyurshuir myawqganq heu-aq, saqkhoeq lof-aer dur-awr tiqkhaer larkhaer taef byov gaq jir nya-eu mae. Noeqpar-awq, daeqpar-awq, aqkaqzaq gharduq ma laer noeqtsaev-awq. Pyurshuir taef povpov taqpar jawr-awq. Iqnan Miqyaer-anr ngar kur nae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, aqkaqzaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf duimaf-anr geufluf nae, Miqyaer garkawv gaq mawf mirnae, aqyawfmaf-anr duimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Miqyaer gar mr lafkhoer arnav-aer yawtsaq khawf, garda arnavni daq-awr Tiqgar toeq arnav toeq kawvni, yaergar mr-eu maqbyaerdzae, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr nae mr ghae ma. Noeqpar-awr, daefpar-awr, Aqkaqyaq gharduq mqmaq laeq ni tsaev-awr, uqshoe taef-aer povpov taqpar dzawr. Nawq Miqyaer lawr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf aqduimaf-anr lofluf mae, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr aqduimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Nawq Miqyaer lawr ngar kurluf mae, Miqyaer gar bimr-eu gharduq, Aqkaqyaq deuq Miqyaer-anr siqnya lar paq-aer, or, aqyawfmaf aqduimaf-anr lofluf mae, Miqyaer garkawv gaqmawf mirnae, aqyawfmaf-anr aqduimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Aqyawfmaf-anr aqduimaf maeq-ir ma cawqdeuq-or. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Guiqlanq zawr ma-aer huiqnya, ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya, ngaq daefzir nawq lafkhoer